Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur tampakshong Naganaobingli yankasai otshot shokluihaira. Longnaona makhamayā phongshok haira. Noney shong khangakapli ZUF-J kala NSCN-IM wui mi thisang haira. Tangkhul Film Award 2023 mishok haira. Zingthanwona mathāmeikap kaji film ngasā haira. Assam Rifles na makhokmida Somsaiwui eina National Integration Tour zatphok haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Ayon Mazan Awungshi chihui ina pāmida lei. Paobing chi maisa eina nganā ngarumsa. Manipur tampak pamli Naganaobingli yankasai otshot shokluihaira. Imphalli Naganaona kasho beauty parlours li ringda lupā khanam kala khutlai eina khamachit leihaira. Maram hi Naga People's Front Imphal wui eina pao samphangda lei. Otshot akhana Imphal khongnang ani karakli anal Naga shanao akhana kasho beauty parlour li kashokna. Parlour chili Chantelle wui mi anal khani, lamkang akha, aimol akha zanga. Otshot hi achonthang tarik 12 ngashun kashokna. Beauty parlour wui akhava kala staff kathumda ashee matili parlour chili chiwui eina tukkakhuina. Athumli tukkakhui chi khutlai eina khangathan mi 12 shikhana. Mibing chi gari khani eina rai kala athumli seiwomphung eina sekta vākhuivālaga lupā lakh 3 mati mikhavai poda, mamiakha apam chili sāthatra da khamachit sāya jiya. Naoda apam chiwui khararnaona rāzangda Naga shanao mati chili pung 6 shikhali sektawui eina chihominaowa. Aimol shanaopavali zakshida shaomihaoda medical treatment khuida lei jiya. Athumli chihokahaiwui thili pheisā ngaranmikhavai khutlai khangathan mibing china phone eina machitrāluiya jiya. Zimiksho khani kathum thangwui alungli lupā chi mangaranmiakha, parlour chili rāsāthat haora da khamachit leihaoda, khangachina parlour mashola rākahaina da hānga. Tarik 12 thang chi Chingmeirong vākla chithāda beauty parlour kashonaoli tukkakhui shokhaira jida lei. Chithang ngashun Chingmeirong Vishal Mall ngalemli kasho beauty parlour li ot kasā Naga shanao shinili tukkhuida lupā kapo shokhaira. Shanaobing chi Tangkhul Maringmao kala Kapuinaona jida lei. Athumli tukkakhui chiwui khutlai khangathan shanao kathum mayarnao phangāna jiya. Parlour chili rālaga pistol eina chizida shanaobing chiwui mobile phones, Aadhaar card khuimihaowa. Athumwui amala namkhui, mobile number la khuiya. Chiwui thili Gypsy akha eina sekta kharar vākhuivālaga proprietor eina manager li zakshilāk eina shaomihaowa jiya. Athum lupā lakh 5 poya, lakh 2 khuithuihaowa jiya. Apam ngateiteidali chithāda shokda khalei hi panglāk eina condemn sāya da Naga People's Union na phongshok eina ngasoda yankasai otsak chili ngasāmikhavai ngakaohaira. Kachipat yankasai shokda khalei china tampakli leisakda khalei Naganaobing safe masāthura kaji hāngda saikora ngasharkhavaila hānghaira. Sorkarna mik zangmeikhavaila union china ngakaohaira. Naga makhaning CSOs bingnala mik zangmeida chingri eina okthui khangarum khavai sāngaroksa da NPUI na kathong haira. Imphalli leida khalei Naganaobingna khangakao yangsangmikhavai NPUI grievance cell la haimida lei. Phone number screen azingli chitheimida lei. Noney shong ngakap khangarokli NSCN-IM kala ZUF-J wui mi thisang haira. Otshot hi aya ngathor pung 7:30 shikhali Noney District Lamtangmei khawui Prayer Mountain kachama helipad pamli kashokna. Apam chili NSCN-IM eina ZUF-J panglāk eina ngakap ngarokda ZUF-J wui cadres khani thihaira. NSCN-IM wui cadres akhala khangakap chili sākaza eina kānthuihaira. Khoubam Police wui pao athishurda mawon sāthui kahai ZUFJ khani chi akhana Noney District Longsum Awangkhul wui mi, kala akhana Jiribam District Lokaijan wui mina. NSCN-IM wui shipai chi Lungharnao Ramreikan HS hoya da pao samphangda lei. Khare Tangkhul Naga Film Festival lumlaolāk eina kupsang haira. Tangkhul film luiramli pheikar khuikahaiwui amahā khangasā kala film luiramli zangda khalei mibingli kakatom chitheida film nitrei chi achonthang tarik 14 eina 15 thang Ukhrul Headquarter Ngareophungli khuikāya. Yaruili lumkhalao ranye khuirāmida phaolāk kahaiya Tibetan artist Sonam Topden na Tangkhul Film Festival chili perform ungsāya. Themlāk eina shokrada khalei Nagaland wui shanao rock band The Spectrums nala perform ungsāya. Tangkhul Film Festival chili award la mishok haira. Tangkhul Film Award 2023 wui Best Film Zingthanwo na tāhaira. Zingthanwo hi Meiphung Production na semkashok Makhanmi Ramror eina Sema Awungashina direct kasā film na. Best Director Samkhok wui film S.C. Rinshing na khui. Angel Shimrah na Ngavei film wui vang Best Actress, kala Khayaikhan R. Shimray na Yunra film wui eina Best Actor Award. Best Editor Samkhok film wui Sorensen Vashum, kala Best Cinematographer Zingthanwo wui Banshim Rungsung na samphanga. Tangkhul Naga Film Association na film wui ot kasā categories 12 wui mathāmeikap kachili machut khami Best Supporting Role shanao Rosie W. Shimray, Best Supporting Role mayarnao Wunglengsing Longleng, Best Writer Obed Vusha, Best Background Score Thanrei Varengnao, Best Costume Kahorei S.C. eina S.C. Rinsing, kala Best Makeup Award Ellen Ronra na samphanga. Tangkhul film nitrei chili MLA Ram Muivah na la masowo sāda vāzanga. Ithumwui ngashan kachitheili film na khamataiya ot ngarut kakhui maramli hāngsangda Tangkhul kathem khalei, kachommida khalei local filmmaker bingli MLA Ram na mayākhangai phongshoka. Kha kasik kasā atam yanglaga nitrei chi khayonli masāla marun mayo kachāng kasāli kasāna phāmei marāwa da MLA Ram na hāngsanga. Kazip chili Mrs Asia Pacific Intercontinental 2019, Mrs Sylvia Adfro, Padma Shri Awardee Guru Rewben Mashangva, veteran singer Thangmeiso Shinglai, kala Rubaru Mister India Lummi Awungashi athumla ungzanga. Assam Rifles na makhokmida Manipur wui katamnaobing Kolkata li National Integration Tour vāhaira. Inspector General South wui azingli tour chi aya 10 Sector Assam Rifles Commander na Somsaiwui eina flag off sāmiya. National Integration Tour chili mi 34 zangda lei. Chiwui ngachaili Kamjong, Tengnoupal kala Imphal wui eina katamnao 25 zangda lei. Naga, Kuki kala Meiteinaola zanga da integrated, zangda integrated tour zatda khaleibing china Kolkata wui eina thotrinchān kala national significance vāthei vātamkhui samphangra. Athumna Governor kala Eastern Commander wui Army Commander li khararchan kasāla samphangra. Tour makhok khami chi Operation Sadbhavana wui azingli ngarān khamina. Operation chiwui mangā eina Army eina yaruili ngashik khamei khuirā khavai ningrinla zanga. Khanuithotbingli zimiksho 13 thangwui vang chithāda India wui apam ngatei ngateidali yaovā ngasakta India ngaleili hiwui shānglāk kahai ngashan ngatei ngateida khalei kala thotrinchān theikhui khangasak chili lāngda khokkha kasā khangashik ningphun haisang khami kasāna. Tour chi vākazangnaobing chi aya Somsaili kazipkhuida Dimapur shong eina Kolkata vāshungra. Tour kazat samphangda khalei katamnaobing chiwui ava avā kala orshimwui mibingna Assam Rifles li ningkashi phongshokta rākhara atamlila chikathā apong khuirāmiluishit khavai kapo sāhaira. Directorate of Environment and Climate Change na thānda Manipur wui climate change maram ngasanhaira. climate change chānpao khamiwui ngasan ngayei kachāng kachida khuikaka chiya. Aja kachāngwui ngasan kupthang Liklai Leima Awang Potsangbam Imphalli khuikāhaira. Manipur Directorate of Environment and Climate Change wui Director Braja Kumar Singh na kahāng, aruihon ning mazangla lan chi mafu rikkatā maramli paomi kala climate change fellow recipients bingna yangsang kapai akhana chiya. Kazip chili media fellow recipients bingna athumwui theikakhui kala climate change maram paokhamili kasak samkaphangwui maram ngasan ngaroka. Climate change wui research kasāli data mathāda masam makhalei chihān kapai akachang chānpao mathāda masamphang kharar hina kasak ngasāya jidalei. Tamenglong Christmas Marathon li mi shāshāna sharuk khuihaira. Phasā kaphāli katomda Tamenglong eina Noney District wui mibingna Run for Health kaji tuikhuili rinda shongza khangayui ranye chi vāzanga. Tamenglong Christmas Marathon hi ajakum haophok kharena. Christmas Carnival ngarān ngayeiwui akai akha sāda marathon makhok khamili District Administration bingna yangsangmida khuikāya. Ngarān ngayei chi Canara Bank, Tamenglong Beacons, Eduras, Tamenglong Times, The Gaanphalung Mail, Rainforest Club, Adventure Club of Tamenglong, Duithan Assam Rifles hibing hina ngashikta rungkhamina. Tamenglong Christmas Marathon haophok khami ranye 6th Assam Rifle Commandant Colonel Aman Ahluwalia na masowo vāsāda vāzanga. Khararnaola naoshinaola zangkhavai marathon chili categories phangā eina khaimida mi 500 shikha sharuk kakhui samphanga. Marathons chili vāzangda nganuimeikap kaji zingkum 4 Chamcham Panmei, kala zingkum 67 kakahai Ningoiliu Panmeina rarmeikap kaji participants ngasāya. Tamenglong Christmas Carnival Mini Stadium Tamenglong Apollo Ground li rungmida, kashak kashaila pāngthem ayur ayarva stall ngatei ngateida shomiya. State Road khamaratwui eina ajakum Tamenglongna kumhada khamayon Orange Festivals marungmirarthuda ajawui Christmas Carnival hilila komala khalingnaobingna katommida athumwui komala yor ngasakdalei. Stall li shokhami ranye Tamenglong Deputy Commissioner L Angshim Dashangwana pahaophokmiya. Manipur Road khamaratwui eina shakchangda separate administration pokharāwui shoi kapikta sākasangna maram sāda Naga khawung makuda chikona National Commission of Scheduled Tribes li complaint sāhaira. Kukina separate administration kapoli kakatom sāda Manipurwui tribal khawung 260na shoi sālaga commission chili rejoinder misanghairasai. Kha shoibing chi kaikha kapik kakhuina jihaira. Maram chiwui vang Naga Village Chiefs makuda chikona Scheduled Tribes Commission li chithi kapikhavai rejoinder chili makhamashung shoi sāhaida khalei investigate sāmikhavai kala rejoinder chi makhuisangmikhavai pohaira. Tribal saikorana separate administration kapo chili katomda chitheikhavai shoi kapikta sākasangna kaji hāngda, poda khalei chi Kuki tribes mangna ningkachāngna da Naga khawungbing china commission chili hāngvāhaira. Hāngda khalei rejoinder chi commission li September pi tarik 12 thang mikasangna. Kala chi tribal khawungwui aming eina khami sāda Naga village chief bingwui shoi copy scan sākhuilaga khamina jihaira. Chithi mikhavai chi Naga village chiefs mati NDTV li confirm sāhaira. Nishali khangasung otsin singkaluida Ukhrul eina Kangpokpi District li poppy lui 11 sāshimānhaira. Achonthang tarik 14 eina 15 thang Centre kala State Security Force na poppy lui sākashimān operation vāda Kangpokpi eina Ukhrul District li poppy lui acre 42 kāda yaitekmihaira. Ot ngarut khuikā kahai tin chili Manipur Chief Minister N Biren Singh na mayākhangai phongshok haira. Athumwui operation chi Kangpokpi District wui Makui eina Langka khu wungpam kala Ukhrul District wui Sihai Hill Range li khavāna. Team chi CRPF, Assam Rifles, Kangpokpi Police, Forest Officer kala STC T Waijong la zanga. Pao hi IT News wui eina samphanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur tampakshong Naganaobingli yankasai otshot shokluihaira. Longnaona makhamayā phongshok haira. Noney shong khangakapli ZUFJ kala NSCN-IM wui mi thisang haira. Tangkhul Film Award 2023 mishok haira. Zingthanwona mathāmeikap kaji film ngasā haira. Assam Rifles na makhokmida Somsaiwui eina National Integration Tour zatphok haira. Ajawui pao hina ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā khamahaiya zimiksho ngasāserranu.